Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga ngikuti erkebaktin i bas YouTube-ta enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin Minggu tanggal 15 November 2020. Sada, pasu-pasu tumbuk momo si peduaken. I bas wari Jumat tanggal 20 November 2020, pukul 9 WIB, i GBKP Runggun Pasar Dua Titi Rante, ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turangta, Abram Prananta Ginting, S.Sos., anak ipupus almarhum Suranta Ginting, SE, ras Diaken Agustina Sinulingga, SE, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ras Irene Lidwina Tarigan, S.Si., apoteker, M.Sc., anak ipupus Pisang Tarigan, S.H., umur Nus Meliana beru Sembiring, anggota GBKP Runggun Pasar Dua Titi Rante. Peduaken, persembahen kerja rani. Man anggota perpulungen si ateta mereken persembahen kerja rani, banci transfer ku rekening runggun i bas Bank Mandiri, nomor AC 1060013472413, atas nama GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe ititip ku pegawai sekretariat gereja. Telu, erlajar ngawan. Ipebetehken man orang tua, maka i bas gerejanta ibuka me kelas erlajar ngawan. Si ateta anakta ikut erlajar ngawan, gelah sidaftarken arah pertua ntah pe diaken PJJ-nta, ntah pe ku sekretariat runggun, alu maba fotokopi surat peridin sada lembar, usia anak minimal 15 tahun i bas waktu ingawanken Maret 2021. Empat, Pekan Kebaktin Keluarga. Pekan Kebaktin Keluarga ibahan mulai wari Minggu enda, tanggal 15 seh 21 November 2020, tep-tep wari pukul 18 WIB. Pembukaan wari Minggu 15 November 2020 pukul 18 WIB. Penutupen i bas wari Sabtu 21 November 2020 pukul 18 WIB. Kebaktin banci siikuti via YouTube runggunta. Lima, PA Saitun. PA Saitun ilakoken i bas wari Minggu enda, tanggal 15 November 2020, jam 19.30 WIB melalui Zoom. Pembimbing Pendeta Tanda Pinem, bacaan Matius 16 ayat 13 seh 17, tema, Tandailah Tuhan Yesus alu benar. Tujun, gelah Saitun tetap megegeh erkiniteken man Tuhan Yesus, ula mobar-mobar. Persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta, sada, keluarga Thomas Ginting, anggota PJJ Peringgan Dua, buena 1 juta rupiah. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken enggo iwisuda anak tengah jabu, Nesia Wilhelmina Ginting, i bas tanggal 25 Oktober 2020, ras kerina keluarga lit i bas keadaan sehat-sehat, bage pe mejuah-juah. Kegunaanna banci sinin i bas lembaran momonta. Si peduaken, keluarga Pertua Emeritus Doktorandus Nelson Tarigan, M.Pd., anggota PJJ Peringgan Dua. Buena 2 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken enggo tubuh kempu diberu i bas tanggal 5 November 2020 i Rumah Sakit Pina Estetika Medan, si tergelar Miracle Ariana Tabita beru Tarigan, anak ipupus Andrew J. Tarigan, S.H., ras Mayesti Laura Octavia Marbun, S.Pd. Nande ras anak lit i bas sehat-sehat, bage pe keluarga lit i bas mejuah-juah i teruh perkuah ras lias ate Tuhan Dibata. Kegunanna banci sinin i bas lembaran momonta. Sikataken bujur man senina turangta enda, Ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga. Sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu, jenari mpersadakenca jadi sada keluarga, si dilaki jadi perbulangen, ras si diberu jadi ndehara. Alu bage, jabu e biakna badia. E maka idilo Dibata guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna pengejapen pengarak-ngarak Dibata, alu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 218 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken jabu kalak sitek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu jabu kalak sitek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim si ngena ate Dibata. Epesus 5 ayat 2. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 374 ayat si pemena ras si peduaken. Pengendesenku, lalap. Erbengket kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 2 Korinti 9 ayat 13 seh ayat 15, si benaken. Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Meriah kerna Kristus. Pengakunndu e payo, adi teridah kam menang i bas soal nampati. Janah erkiteken penampatndu e, nterem me pagi kalak muji Dibata. Tole pe ipujina Dibata erkiteken persadanndu si nteguh e, si teridah man bana ras man kerina kalak Kristen si deban. Itotokenna pe kam alu dem keleng ate, nginget lias ate Dibata si la tersipati si seh man bandu. Bujur ninta man Dibata kerna pemerena si la terkataken nari uga ulina. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, guna megiken Kata Dibata i bas wari enda. Ertoto kita. Pengataken bujur si mbelinna isehken kami man bandu, Tuhan. Sebab tetap igejapken kami keleng atendu, raduken penemanindu ku bas kegeluhen kami. Malem ate kami, Tuhan, iberekenndu denga waktu ras kesempaten man kami perpulungenndu, guna muji ras permuliaken gelarndu. Janah kentisik nari ate kami, dengkehken sada bagin kerna katandu. Tek kal kami, Tuhan, katandu ngenca banci mereken keriahen ku bas kegeluhen kami. Katandu ngenca banci mpetetap ukur kami i bas ndalani perdalanen kegeluhen kami. E maka ngerana Kam ku tengah-tengah perpulungenndu, Tuhan. Kuasaindu kami alu kesahndu si badia, gelah katandu si kentisik nari ibegiken kami, banci iangkai kami ras ipakeken kami bas kegeluhen kami. Kemahenndu, la lit kebeluhen, la lit kepentaren i bas ia. Kam si ngajarisa, gelah ngasup ia nuriken kerna katandu bagi si ngena atendu. Ngerana dagena Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehken Kam. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan Dibata. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab Jesaya 8 ayat 16 seh ku bas ayat 20. Jesaya 8 ayat 16 seh ayat 20, iogeken kami man banta kerina bagenda Kata Dibata. Kata persinget gelah ola nungkuni guru si baso. Kam ajar-ajarku arus njaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangku. Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man baNa. Aku ras anak-anakku si bereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel. Tapi jelma si nterem, ugapa pe nuruh kam gelah nungkun berita i bas guru perkatika ras guru si baso nari, si erkata kerahungna ras guru pertabas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" E maka arus ijabapndu ia nindu, "Begikenlah kai si iajarken Tuhan man bandu. Ola begiken guru-guru si baso, sabap kai si katakenna labo lit gunana man bandu." Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, i bas minggu tanggal 15 November 2020, Minggu Keluarga, si jadi tema man banta e mekap, Jabu jadi Berita si Nggeluh. Jabu jadi Berita si Nggeluh. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kita kerna jabu. Adi secara umum banci nge siartiken, adi enggo ikataken jabu berarti bas hubungan kekeluargaan, tergabung i bas sada rumah tangga, mungkin lit hubungan dareh ntah pe ikatan perjabun sada ras si debanna. Secara umum jabu ntah pe keluarga jadi ingan si pertamana kal guna banci nehken keleng ate. Jabu tah pe keluarga inganta banci mengatasi persoalen si mungkin terjadi nandangi anggota jabu e. Janah i bas jabu e nari nge situhuna membentuk karakter pribadi si lit i bas jabu e, ntah e bapa, ntah e nande, ntah e anak-anak, ntah ise pe si tading i bas jabu e, tentu karakter pribadi individu-individu si tading i bas jabu e terbentuk i bas jabu e nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, la terjeng nehken kekelengen, la terjeng bas jabu e banci mengatasi persoalen, tah pe banci mereken gegeh sada ras si debanna. Bahkan pertumbuhen kiniteken sekalak anak seh ka kal tergantungna uga pendidiken kerna Kata Dibata i tengah-tengah jabu e nari. E maka, orang tua sebagai pendidik utama harus mereken pengajaren ras keteladanen si mehuli man anak-anak. Sebab adi anak-anak pasti ngikuti kai nge si idah, si ilakoken orang tua. Jadi, tanggung jawab orang tua si mbelin kal e mekap guna mereken usihen si layak ras patut ikuti anak-anak, gelah keluarga e, gelah jabu e pe jadi usihen la saja man pribadi-pribadi ntah pe individu si lit i bas keluarga e, i bas jabu e, tapi pe man kalak si deban. Adi nina Andar Ismail i bas bukuna Selamat Ribut Rukun, i ja nge kapndu pendidiken agama man anak-anak? I ja nge anak erlajar kerna Kata Dibata? Jawapenna, bas rumahna, bas jabu e, bas keluarga e. Ise guruna? Guruna e mekap bapa ras nande, orang tua. E maka kegeluhen jabu sehari-hari ijadiken kelas katekese. Jenari nge anak-anak e erlajar, ras e lebih menarik ras relevan. Sebab penjelasenna labo alu papan tulis, lang, tapi alu contoh ras praktek si nyata. Keluarga jabu e berfungsi jadi sekolah ras gereja si efektif. Janah proses pendidiken e terjadi terus-menerus. Pagi-pagi, ciger, berngi, wari ku wari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, bahkan tahun ke tahun. Andar Ismail mengatakan bahwa orang tua merangkap sebagai guru ras pandita man anak-anak i tengah jabu e. Jadi begem pentingna kegeluhen jabu, begem pentingna kegeluhen keluarga. Si kin perayakenta i bas wari Minggu Keluarga enda, jabunta banci jadi jabu berita si nggeluh, si jadi usihen man kalak si deban, si tuhu-tuhu ncidahken jabu si palasna e mekap kebenaran Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, uga nge kapndu kita banci nggeluhken kegeluhenta jadi jabu berita si nggeluh? Erlajar kita i bas pengalamen Jesaya. I bas nats bahan khotbahta minggu enda, icidahken uga situasi bangsa Jehuda i bas masa putus asa. Lanai lit pengharapen. Nats khotbahta ncidahken uga kelasetian bangsa Jehuda nandangi Dibata, janah menempatken kinitekenna ku negeri si deban. Bangsa Jehuda lebih memilih tek man kerajaan Asyur daripada man Dibata. Dibata ncidahken reaksina i bas kai si ilakoken bangsa Jehuda enda. Ibuniken Dibata diriNa i bas bangsaNa nari. Ras kerina keputusasaan terjadi. Lanai erpengarapen, sebab Tuhan lanai hadir, lanai berkarya i bas kegeluhen perdalanen bangsa Jehuda. Sebab kehadiren Tuhan si tuhuna jadi sumber kerina pengharapen bangsa enda. Tapi bangsa enda enggo kehilangen hadirat Dibata. Erkite-kiteken bangsa enda lebih mengutamaken kinitekenna man gegeh si deban, man bangsa si deban. Bahkan adi Tuhan enggo kapndu muniken diriNa ras pasu-pasuNa, i ja nari nge kapndu bangsa enda ndarami pengharapen? I ja nari nge kapndu bangsa enda ndatken gegeh? Jesaya mpeseh sada kesaksin bahwa ia ras jabuna, ras anak-anakna tetap mengutamaken kata Dibata ras ngendesken dirina sepenuhna man Dibata. Labo man bangsa-bangsa si deban, labo man gegeh raja-raja si deban, labo nungkun man guru sibaso, labo man guru pertabas, labo nungkun keramat ras begu kalak mate. Situasi enda makin sulit man bangsa Jehuda, si enggo mengutamaken kinitekenna man bangsa si deban, si lanai mengutamaken kinitekenna man Tuhan Dibata, bahkan i bas situasi keterpuruken erkiteken Dibata enggo muniken diriNa i bas bangsa enda nari, bahkan bangsa enda ndarami gegeh si deban, nungkun guru sibaso, nungkun man begu kalak si mate. Ncidahken bahwa keberadaan spiritualitas bangsa enda tuhu-tuhu lanai mehuli i lebe-lebe Tuhan Dibata. Tapi Jesaya alu tegas menyataken bahwa ia ras jabuna jadi teladan i bas nuriken ras ndalanken kesetian man Tuhan Dibata. I bas situasi e, i bas keterpuruken bangsa Jehuda si lebih mengutamaken kinitekenna man bangsa si deban, i ja Raja Ahas tek nandangi Raja Asyur, lebih percaya man pertolongen bangsa Asyur daripada pertolongen Tuhan Dibata, tapi ulihna e mekap bangsa enda, bangsa Jehuda, reh ndauhna i bas keleng ate Tuhan Dibata nari. Tapi i bas si e, i bas bangsa Jehuda enggo kehilangen arah kehidupen ras kinitekenna pe lanai payo i lebe-lebe Tuhan Dibata. Jesaya tetap tampil ras isi jabuna jadi jabu berita si nggeluh. Terlebih pe i bas bahan ogenta ndai si pemena. I bas 2 Korinti 9 ayat 13 seh ayat 15, Paulus ncidahken uga perdalanen kegeluhen perpulungen i Korinti. Korinti, perpulungen i Korinti, kota besar, titik temu perdagangen i Propinsi Akaya, kota pelabuhen. Perpulungen enda cukup-cukup berkecukupan, tapi kurang peduli nandangi kalak si deban. La mediate nandangi keperlun perpulungen si deban. Perpulungen Korinti terlalu sibuk alu urusenna sendiri, terlalu sibuk alu persoalen keduduken pemimpin. Ise arah golongen Paulus, ise arah golongen Apolos, ise arah golongen Kefas. Sibuk ncakapken persoalen pangan, nutupi takal sanga kebaktin, mempersoalken pemere Kesah Si Badia. Tapi urusen mere, urusen nampati seolah-olah acuh tak acuh. Padahal perpulungen enda sangat-sangat berkelimpahan i bas soal kinileten. Tapi Paulus mere penekanen bahwa ilumbakenna uga perpulungen Makedoni. Si kin ia pe lit i bas keterbatasenna, tapi labo e ngurangi ia guna nampati perpulungen i Jerusalem. Paulus beri penekanen man perpulungen Korinti, gelah perpulungen Korinti pe i bas komitmenna si ndube ia nggit nampati perpulungen i Jerusalem, tetap min setia i bas ndalanken komitmen e. Tetap min ia nggit nampati kebutuhen ntah pe keperlun perpulungen i Jerusalem. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Uga Paulus memang tetap ngajuk perpulungen i Korinti, gelah perpulungen enda pe ngelakoken kai si ngena ate Tuhan Dibata. Paulus nuriken i bas nampati perpulungen i Jerusalem si sangana kekurangen, jadi sada bukti perpulungen i Korinti, bukti ia patuh nandangi Berita Si Meriah. Adi enggo teridah menang i bas soal nampati, kiniteken perpulungen i Korinti banci teruji adi ia enggo menang i bas soal nampati. Janah perpulungen i Jerusalem pe pasti nge nggejapken penampat kiniulin perpulungen Korinti sebagai bukti iman perpulungen Korinti. La terjeng ngerana ngenca, tapi i bas soal praktek perpulungen Korinti pe luar biasa. Kadang berbanding terbalik eri, kita beluh kal ngerana secara teori, tapi kalah i bas soal praktek. Ras e ate Paulus la terjadi bas perpulungen Korinti. Perpulungen enda ngaku ia perpulungen si erkiniteken man Tuhan. Tapi e banci teruji adi ia menang i bas soal nampati. Janah teridah e la hanya setengah-setengah guna banci nampati perpulungen i Jerusalem si tuhu-tuhu membutuhken penampat i bas perpulungen Korinti nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erlajar kita arah bahan ogenta ras bahan khotbahta i bas minggu keluarga enda. Jabu jadi berita si nggeluh, si nuriken uga kiniulin Dibata man kalak si deban. Mungkin i bas paksa genduari enda, ntah mungkin kita bali ras Jehuda, si alami masa-masa sulit kal, si mengalami masa-masa kegelapan kal tupung paksa genduari enda, mungkin erkite-kiteken pandemi enda. Erkite-kiteken pandemi enda mungkin lit kita lanai erdahin. Lit ka mungkin kita kehilangan anggota keluarganta. Mungkin kita sudah kehilangan harapan. Hidup terasa gelap, lapangan pekerjaan lanai lit, perekonomianta pe luar biasa morat-maritna erkite-kiteken pandemi enda. Janah ibutuhken manusia si kreatif ras tangguh i bas ndalani masa-masa si cukup sulit enda. Tapi itantang kita i bas masa-masa sulit, masa-masa kegelapen enda ibarat Jesaya ras isi jabuna. La mengandalken harapenna man gegeh-gegeh si deban. La mengandalken harapenna guru si baso. La mengandalken harapenna man begu kalak si mate. Lang. Tapi Jesaya jadi teladanta i bas wari si sendah. Uga ia tetap mengandalken Tuhan Dibata i bas kegeluhenna. Uga ka Paulus tetap jadi saksi pemberitaan kerna keleng ate Dibata ras ijembana perpulungen Korinti pe jadi saksi berita si nggeluh. La terjeng kata-kata ngenca, tapi teridah i bas soal menang nampati man kalak si deban. Tek kami i bas kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda. Ibarat kita mabai perdalanen kegeluhenta. Adi sigejap kita enda enggo meherga kal, kita enggo ikelengi Tuhan Dibata alu mereken AnakNa si tonggal, bagi kai nandai invokasionta. Situhuna kita ditantang ras jabunta guna menomorsatuken Dibata i bas kerina perdalanen kegeluhenta. labo mengandalken gegeh si deban. Jabunta harus tetap setia man Tuhan Dibata. Jabunta harus tetap berharap man Tuhan Dibata. Jabunta harus tetap nggit nampati kalak si deban. Sebab kita pe enggo ikelengi Tuhan Dibata alu meherga kal itukurna kita. Janah mabai kita ngerenungken uga perdalanen keluarganta, uga perdalanen jabunta, si jadi berita si nggeluh, la saja man kerina elemen i bas jabunta, tapi pe man kerina kalak si deban. Terlebih i bas Minggu tanggal 15 November enda, ibenaken me kari Pekan Kebaktin Keluarganta. Si jadi tema umum Pekan Kebaktin Keluarganta e me kap, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Bicara uga pe perdalanen keluarganta, jabunta, perbebenta, persoalenta, ekonominta paksa genduari enda, jabunta harus tetap paguh erdandanken kuasa Kristus. Jabunta harus tetap menomorsadaken Dibata i bas perdalanen kegeluhenta. Ras jabunta harus mampu jadi saksi man kalak si deban. Tiap jabu, tiap keluarga, pasti mungkin lit salibna sendiri-sendiri. Lit nge kerina cerita keluarganta masing-masing. Setiap keluarga pasti punya cerita yang berbeda-beda. Tapi me labo ka e ngkurangi kinitekenta man Tuhan Dibata. Labo ka e ngkurangi kita mampu ngkelengi kalak si deban, ras nampati kalak si deban. Sederhanana bagenda, mere alu logika, mungkin pemikiran kita pasti berkurang bas kita. Tapi mere dengan iman pasti bertambah i bas kita. Memberi secara logika mungkin pemikiran kita berkurang apa yang ada. Tapi memberi dengan iman pasti bertambah kai si lit i bas kita. Janah iban kami sada perbandingen bagenda. 5 tambah 4 sama dengan 9. 3 kali 3 pe jumlahna pasti 9. Beda angka, beda proses, beda cara, tapi hasil sama. Mungkin beda proses Dibata man jabu si A ras jabu si B. Mungkin beda cara Dibata i bas mereken keleng atena man jabu si A ras jabu si B. Tapi si gejapken pasu-pasu Tuhan e, si akhirna ngajuk kita pe guna ngkelengi kalak si deban. Bagi perpulungen Makedoni, terbatas bukan jadi penghalang guna nampati perpulungen i Jerusalem. Ras e jadi sada tantangen man perpulungen i Korinti. I bas berkelimpahen, i bas berkecukupen, perpulungen i Korinti ditantang jadi berita si nggeluh guna nampati perpulungen i Jerusalem. Perpulungen si nikelengi Tuhan, uga i bas minggu enda, i bas minggu keluarga, jabunta jadi berita si nggeluh. Tek kami bas renungenta wari si sendah. E pe banci jadi sada perbandingen man banta bahwa ketika memang ateta jadi jabu berita si nggeluh, tantangen pasti ada. Ketika ateta nampati pe mungkin tantangen pasti ada. Tapi Jesaya la pernah surut guna tetap setia i bas komitmenna man Dibata. Paulus tetap setia guna ngajuk perpulungen Korinti gelah tetap nampati kalak si membutuhken. Kita pe mungkin secara pribadi kita juga pasti punya tantangen adi ateta jadi berita si nggeluh man kalak si deban. Iban kami sada perbandingen bagenda, bahwa memang tidak mudah guna banci jadi berita si nggeluh e, tapi tidak ada yang sia-sia di hadapan Tuhan. Perbandingenna bagenda, ngerana kita kerna kopi ras gula. Perbandingen si pertama bagenda, mungkin kerina nge kita pernah minem kopi. Tapi perbandingen si pertama ituriken kami bagenda. Adi kopi e pagitsa, ise nge kapndu pihak isalahken? Jikalau kopi terlalu pahit, Siapa pihak yang akan disalahkan? Biasana pasti gula. Sebab takaran gula tidak memenuhi rasa manis bas kopi e. E maka kopi e pagitsa. Si peduaken, jikalau kopi terlalu manis, entebusa kopi e, ise kapndu pihak isalahken? Pasti gula. Sebab takaren gula e melebihi rasa manis bas kopi e. Jadi kopi e terlalu manis. Si peteluken, adi kopi e ntabeh, nikmat, ise nge kapndu ipujiken? Biasana pasti gula, kopi. Biasana yang pasti dipujiken pasti kopi. Pasti muncul pertanyaan, produk kopi mana ini? I ja itukurndu, sekai regana? I ja dage peran gula? Gula tidak akan pernah disebut, tapi gula akan tetap melebur beri rasa. Si peempatken, i bas kekurangen, kelemahen, kesalahen, mungkin kita terlalu mengekspos. Tapi i bas si mehuli si bane, tah mungkin labo pernah inget kalak pe kita. Tapi ibarat gula akan tetap melebur beri rasa, diperhitungkan atau tidak. Kira kalak ntah lang, tapi gula akan tetap melebur beri rasa. Si mehuli kubane langa tentu inget kalak, tapi si la mehuli kubane sitik saja, banci saja langsung diekspos luar biasa. Tapi ngadikah kita erbahan si mehuli man kalak si deban? Jawabanna tidak. Inget kalak ntah la inget kalak, kira kalak ntah la kira kalak, ngadikah kita ncidahken kinitekenta man Tuhan? Tidak. Erbahan mehuli kita man kalak si deban, inget kalak ntah la inget kalak, ngadikah kita jadi berita si nggeluh man kalak si deban? Berarti kita langa menang i bas soal e. Kalah denga kita bas soal si. La pe kira kalak, la pe anggap kalak, la pe perhitungkan kalak, ibarat gula akan tetap melebur beri rasa. Tek kami i bas perbandingen enda. Itantang kita i bas minggu keluarga enda. Keluarganta tetap mampu beri rasa. Keluarganta, jabunta, baik e bapa, nande, ras anak-anak, anem pe i bas situasi paksa genduari enda, mungkin sangat sulit, tapi tidak ada yang tidak mungkin bersama Tuhan. Tetap kita mampu beri rasa man kalak si membutuhken kehadirenta. Tetap mampu beri rasa man kalak si memang membutuhken mungkin kehadirenta, keleng ateta, bahkan tetap mampu ncidahken komitmen kinitekenta man Tuhan Dibata. Jadilah jabu kalak Kristen si paguh erkiteken kuasa Kristus ras mabai kita jabunta jadi jabu berita si nggeluh. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Malem ate kami bas kebenaren kataNdu si enggo ibegiken kami bas wari enda. Tek kami, Tuhan, arah kata si enggo ibegiken kami bas wari enda, jabu kami jadi berita si nggeluh. Erlajar kami arah pengalamen Jesaya, si tuhu-tuhu tetap berkomitmen ras jabuna nandangi Kam. I bas situasi kuga pana pe, tetap ia berkomitmen, tetap setia nandangi Kam. Tek kami, Tuhan, arah kebenaren kataNdu si enggo ibegiken kami wari enda pe, mabai kami, mabai jabu kami pe tetap setia nandangi Kam, ras mabai kami ka pe tetap nampati teman kami si tuhu-tuhu membutuhken penampat kami, Tuhan. Sampati kami alu penampat KesahNdu si Badia, gelah banci iangkai kami ras ipakeken kami kerna kataNdu i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Duru si Nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken bujur e me, bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Meganjangna. Masmur 50 ayat 14. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat si pemena ras si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ning kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kap renda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelami, tetap ngasup bere man Tuhan. Ruaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga colem merina, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kap renda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelami, tetap ngasup bere man Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafaatta, ertoto kita. Tuhan, igejapken kami kai si lit i bas kami e rehna i bas Kam nari. Tanda kami ngataken bujur i bas kerina pemereNdu ras pasu-pasuNdu. Enggo kai pepulung kami, persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu persembahen kami enda, Tuhan, ajari gereja Tuhan, guna banci makeken persembahen kami enda, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas GBKP Runggun Batang Serangen enda. Kam si masu-masu kegeluhen kerina ngawan ni perpulungenNdu. tetap mejuah-juah i bas ndalani perdalanen kegeluhenna, tetap ndatken kesehatan i bas Tuhan Dibata nari, janah tetap paguh erkiniteken man Tuhan Dibata. Tuhan, ertoto pe kami, nandangi kerina kemahenNdu si ngelai kam i bas runggun enda, man pandita, pertua diaken bage ka pe emeritus. Tuhan Dibata si masu-masu kegeluhen kerina kemahenNdu, gelah tetap setia i bas ndahiken dahin Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungenNdu si enggo nehken tanda riah ukurna, si nggejapken pasu-pasu Tuhan man bana ras isi jabuna. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna. Tuhan tetap si nemani, Tuhan tetap si masu-masu, gelah arah kegeluhen kerina kekelengen kami enda pe terpuji terbadia gelar Tuhan. Ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu i bas masa pemulihen, nandangi kekelengen kami, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Nita beru Sembiring, Nande Ebi beru Sembiring, Doanta Jaya Brahmana, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Diego beru Meliala, Bapa Dini, Bayang Marcela ras Fitriana beru Karo, Bapa Abdi Ginting ras Insinyur Juliasta Ginting. Ertoto kami nandangi kerina senina dingen turang kami enda, Tuhan. Kam si masu-masu kegeluhenna, Kam si mereken gegeh si mbaru, kesehaten si sempurna, si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Pinakit i bas daging kulana pe lampas erleka. Pasu-pasu tambar si nipakekenna, gelah arah tambar si nipakekenna pe banci mereken gegeh, banci mereken kesehaten, banci mereken keriahen ukur si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Iendesken kami kegeluhenna ku bas tanNdu, Tuhan. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, anggota perpulungenNdu si berulang tahun ketubuhen i bas tanggal 9 seh tanggal 15 November 2020, Yuki Pramana Ginting, Kevin Christian Bastanta Tarigan, Epiana beru Purba, Hesti beru Panggabean, Winda Nova Pertiwi beru Gurusinga, Pertua Simpson Brahmana, Sri Ulina beru Ginting, Celia Fernando beru Ginting, Kesia Namomi beru Ginting, Dionisius Aris Yudono Sembiring, Rafaelo Christian Sitepu, Princess Pardede, Sintia Dewi beru Tarigan, Diana Riahta beru Barus, Nova Sarah beru Sembiring, Asmawati Nofrida Sari beru Purba, ras Naomi beru Bangun. Tuhan Dibata si mereken kesehaten, panjang umur, bage ka pe kiniteken si paguh, gelah i bas pertambahen usia si enggo iberekenNdu pe, Tuhan, kerina kekelengen kami enda pe tetap nggejapken pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenna. Pasu-pasuNdu pe la erleka i bas perdalanen kegeluhenna. Nandangi kerina kekelengen kami pe si merayaken hari ulang tahun perjabun, Doktor Rasmulia Sembiring ras Berliana beru Ginting, Insinyur Sukarman Keliat ras Sariani beru Sinulingga, bage ka pe Pertua Andarias Tarigan ras Haryati beru Sitepu, ras Doktor Ivan Tarigan Silangit ras Andriana beru Pinem. Keluarga enda pe, Tuhan, tetap Tuhan si masu-masu, tetap Tuhan si ngkawali, gelah arah kegeluhen keluarga enda nari pe terpuji, terbadia gelar Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kerina si enggo muat bagin i bas ibadah kami bas wari enda. Tuhan Dibata si masu-masu, kerina si enggo muat bagin, ertambah-tambah pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhenna, gelah katawari paksa pe tetap kami ermeriah ukur guna ngelai Kam, Tuhan. I babo si e kerina, alemi kami bas kerina kekurangen kami, gelah tetap kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Mari sipuji Tuhan, Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 379, ayat si pemena ras si peteluken. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Kerna langkah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Enda maka geluhku kuendesken man baNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas terang Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande, ras anak i bas jabundu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.